Mata soa furta mam le alo le ngang pa ia angelo le lin fatonia Maria e lo fa Maria u tu moi kalsio ya tu le li imlio I fine u mom lio Yesu le folo walo wa ole u ona le li lo fa Maria u tu moi kalsio ya tu le li imlio I fine u mom lio Yesu le folo walo ya lo le tua o fai mtangata e lo fa Maria u tu moi kalsio ya tu le li imlio I fine u mom lio Yesu le folo walo Sina pa ia o le tua ye taru sia I mātou Atou talo le lio mātou lo le talainga le angelo tupum tintangata I lo walo le mātou te o le tua I nātou mai alo kalasia ia ngā ia te mātou lo na maliuti ngā le kolusi mātou te o toa I toi tu mamalu no Yesu Kiriso lo mātou ali ngā ngapa ia e fia mai e whātu muloto o na matute I le awhia lo walofu Ina mai rua ngā e whao lei na I mātou mwhawhau ina mea umole le rolangi le atua e ne au ina loto o na il malmalama mani a ngā ngapa ia e alofa mai a te mātou se o mātou maua se poto mai le nā lawa nganga ma le fie lau sosoni mai no Yesu ke viso lo mātou ali Sua fultama ma le alo ma le ngā ngapa ia O se au no le lei mātou te whātalo whai fo I le pai o tātou mawhitanga e fo I o na awai mai le ni fo I tau fiafi Malo le on sai malo fo I tau atai tiute ma whai wa whianga iai Tālo whai le tātou puleanga se tātou tunu Ia whape fo I ia paanga masani o tātou porkalami o sa I ngā whaalumanga I le upole ri Ia o mwhai o na mai mo mai lungole au nanga a le TV upumana E le ngate I samonei ia ai whapefoi ia tunu e mamau ia malo lava le on sai ia whaftai I lo tau soifua le lei a e male manu malo foi se unga I le tau fiafi ai o le tatu por kalame verso lente nei le tatu te il tusio Yosua sa tatu mata la il tasio o ile lima il verso lente nei te mena ona tatu te foi ile titi ai tua ile awivi o tusio Yosua na ilunga o lau papa le awivi o le mta uputasi le sifuruma le lua o le taua makanana ia po taua makanana se furu kolu I le lua sifuruma tasi o le vaenga o ele lua sifuruma le lua o le toe fo ia tu I tu ainga I sae o la kulau ele ia lua sifuru kolu o le upumulimuria Yosua ma le lusu malfa o fa fonga o la ko folfolanga o le awivi atonga tu sio
o Iosua. Ia foi le winga o le ngo Iosua ali. Io e le atuana te whaaola. Anga i luma e kako meleng whai verso le tene. Iosua, Yahweh have saved, ia po le Yesua, ia po le upu eleni o le Jesus. E sa ori kako ngo Yesu, ia o le atuana te whaola. O le awivila ngā lera kako mata le kiki e le so. O le mta upu e ono lafa, mo le mole aso e angela u. Spa ia ni ta upo ono tu so Yosua. O le mata upo fa o so po ia le Joitana. O le maka upo lima o to e perito meina ia Israel. Ka upo ongo la lea. O le whaatafu na ino i Eriko. A maua ia sisira ieka ku folfola fatasi ia. O matua po ipuia i Eriko e le whanaunga Israel. E le aise anuatu, e le aise sawai. Whetalai mai e lea o le alii, ia Iosua, auta mai ea, o autu ina atu i lau lima o Eriko, alona tupu, maona toa malolosi. Ia o tau whata milo i le aai, o au uma o le taua. Ia tasi i le whaatamirisanga i le aai. Ia whaapea ona e whaia i aso e ono. Ave e o staulanga e toa fitu o pu e fitu o le yupeli i luma o le ato la au. O le aso fitu tau te whaatamilo whaafitu ai i le aai. E i lia fo i pu e le au au fia inga. O le maalia i o le mele. Ko keilon tu la fono o le sapati. O le aso fiku o le asoa. O le sapati le a kanka e pepe. O le lako tu la fono. E iei le me o le distance e ke savadi ai. E ke savadi ai le mwhainga e so. Nga e afo e. O vaku ma le distance nga whakulanga inga e kaunga e savadi ai. O i. O aso e ongo. Ka milo whakasi. Kasi e kami usanga ngu a whapela o le ngu o Eriko e pei o apiar ke le nonga winga la ki ka amilo kuai i oi kamaringi alui fo yuka sau ia lava nga kami usanga ngias a o le aso fitu fai mai fa afiku nga ka amilo ngu o vai me le tau tuturia nonga winga makua o vansa varinga e fai le aso fitu. Yeah. O le whaiupo e lima a whaaleva o na ili o le pu whaalongo i le leo o le pu o na alalanga leo o le nu o ma le leo tele o na solo ai lea i lalo o le pao i ai o na e ai lea o le nu uma te tasi i o lato lima. Na vala awina le e o sta ulanga e Iosua e atali o nuno wana whai atu i a te ila tau. I nā ave ia le ato la au o le whenga inga. Ma ia ave e o sta ulanga e to a fitu o pu e fitu o le yupeli i luma o le ato la au o le alii. Wa ia whai atu fo i o atu ia whata amilo i le ai. O e ua sauni i le taua ia o atu ai i luma o le ato la au o le li. Ua mawae atu le upua i o sua i le nuu. Na o atu ai le o sta ulanga e toa fitu. O ave i la taupu e fitu o le yupeli i luma o le li. Ma la tau i lia le pu. Ua muli atu i ate i la tau le ato la au o le whea ngainga ale. Ka au fia ila i inga. Ngal kasile me esele mali e wailo. Kako afa asolo ngai kako porsesio o le tino pa ia. O le ko kele io tangata a amu maula mai le kalesia. Me fala bella solo ia e kalesia se malako. Wa foi la e tau avel fale ftafa. Nga avele ko ngor tino pa ia. Ko mafu fa kako porsesio io tino pa ia. Nga fata milo le o i. O le atola au e ave.
e fai mai e oi mau skaulanga to fitu e ili pua o luma kula e ele au kanga kakau i sala e le piko i luma o le male au ili pu so ko i rola i male atola au e fai mai fam kalanga o tusi le vai mai wala to sava vali i luma o le ali ko mai kau mai nganga le faonga o le fai mai sava vali i luma o le atola au le li e fai mai ko ke sava vali i luma o le ali ai sea a fo le manifestation ma le representation o le akua le o le atola au le o le akola au o me foi la nga e cerca au ai o kapenga kuro i kako o langa fa katoliko o lo a fio mai le malu mai ki kilo le kapenga kuro o nga wa fio ile ri se nga le o kako malu fo iema ma malu isi ku ainga o kako e fa fio le eukaristia mumuma le mori mumula ia o le fa ai longa wa fio le li longa malu me nga asau tanga te katoliko e ka kaunga fa faulonga pap ki songa il vaisa mai fo e fa alo o il kapenga kulo fa alo ia va pela e malama ia ka katoliko ile nga lu le fa ngau mai ia me le kapenga kulo e le ko ia la se kalango ko ngol farsa e le ko ia se ka alo farsa e le ko ia se mo el farsa e ka kaunga uru lo il farsa o ngalango ngai lole mamalu ole atola au ole akua la e fio ile akua ka mau mai media o i ole akola au e fai mai eu tou sava vali i luma ole ali ai se a fela ile ali le ile akola au fio ile atola au ole akola au la ole fia ngai ma ole representation nga ole akua ngai fio ile akua le la fai mai ai e o mo le akola au le au staula fai longa le ole fio le akua mai la ko si me maria le ka ko ke kurkuria akua inga ia ako mana tuopea ole fai so al mele o so se kanga ka ko dikoa e pasiro i lumol farsa katoliko e kaunga fai sanga fa alo longa ile fio le ile eukaristia kongol farsa ole acknowledgement there ma le act of faith le ka kakoriko nga ke whakaua i ngai le fio Yesu i le Eukaristia ma le fio moni o le ri i le Eukaristia e whale manga i le upule o le fio lilo le o lafi le su la e makuari ali mai alo ngā fio le me kaunga tu i o le fio whamaoni o le fio moni real presence ngala le ila il tusile Yosua o le kau ave le atola au ala fai mai o la sava vali i luma o le ali ko fa alongo il fai ngole o sala o la sava vali fa tasi male ali la mo moala ko ai muri aku le ali so ese la ka o si mesi e ka ko ke mata i le vaenga le fai mai fa ko ngunga fiku aso ko ke fa ka milo ai aso e ongo fa kasi ka musanga e ngungu ol pisa ole aso fiku ka musanga ili lo mapu fe eiro ako ye inta pule ongo silanga ye fa mole a te fulu male lima skipi la fai kau ai alo fai pos fulu male lima ia il malama e ole taiao malato fata amilo fa pena ile ai e atu fitu na ole aso lea o lato fata amilo fa fitu ai ile ai o ile atu fitu ona ili bu e o sta ulanga na faiatu ai leo Yosua ile no ina ala langa ia wa fo ina faatu ina ai ole ai lava ma mea uma wa iai mole li na ora ava le fafine talitane e ola ia o ia ma ilato uma o ile fale ma ia wa sana tia e ia e na au na la to au inatu ka fi nga ole finga la ole mefo e leo fa ko ngua mai ke e pule o i lau
ke so nga malo vale fu ngani le ai ole alanga I ole alanga ole vi inga ole atua bracing ngai ka wo fu isi mele ole bracing le fa ye isi ka ko le vo il va nga pentecoso ye ya kai mi ka ko ka lo sa o ole fu ka malonga long e fo ile kai mi fa penga ai on te tau ka ko kau vi I le akua ko pisa o ma vi I le akua ngai ole ka ko mata fa yo ile ka un fa yo le a ole vivi I le akua vai foi lá ku se salamo se lau fa iva so e lau tusi na skipi u mai si salamo ole vi inga ole akua ngai mo mia ai ma ngai salamo le se lau fa iva ia ile ali yo to pepese ile ali ile pese fou pepese ilo na vi inga ile pa potonga aona tangata mi o tua ai vai la ye fai ngo upunga makamaka ai pepese io na vi inga ile fa potonga aona tangata a mi o tua makai pul mele ngai taua le anga ya ka ko o fai pese malo ai ka ko o fai pese ka ko missa mele le wo ki fafo o ke ro fafo a o missa al va yase ngal fai fe awa ngai ko ingam ngai lo makua o ka ko inge manga ye ole ala foi la ke ela ke vai aku ai kai au ka dinga ile vi inga ale au fai pese e se manga ia na vai le ye ke oka e ke manguko ko ngol vi inga le e la kula ai uso mai le pese pa ulua e ke vai aku fo ringa le au fai pese pe ai e le fa o sofia i so wanga vivi ai la ku ai uso mai le pese le au fai pese oka ke fa longo aku e le ki o foi la fai mai ia Augustino o le pese o le ngangana o le loto o le ngangana o e alolofa. When you sing, you are talking to the inner person. It's a language of love. Se manga yo mele ole pese. Oisi, eu mai missa, pinkan kamaka. Fata sileli ma auto. Alangi ya fa pengai mai. Ela nga fai le fai pese. E lide le fai pese ka ko vi inga. A o kako uma e ka kaunga pepese kako uma al mele ye na le mai a pinka ka maka fa longo ile fai pese maka il fai fia wa uye o ke pese ai ke mi uma o ke pese a o lo ma fa so se misa o la o misa mun muringa pe uma ko misa ma ka o ke koi ana wa ave la ka vi inga ile li o ka mangoko ko ngol misa pe Alexa misa ngo we e fosi mai oi e sau ia mo ngio points fo i ai ke le sau ile loko fo ile fe koi fo le ko ke la ko le mo ngi points le o mai ang le la ai sau la ma le loto nga ki sau ke vivi o pa se manga ke vai ki sau pa tonwa vai la ia nga il fe punga ia fia Israelu ile na fia i latou ia ori le whanau siona i lo latou tupu ia latou vivi i atu i lo na suafa ma le siva ia latou fai pesenga ia te ia i le topa ma le kitara na whea ku ngai kako ave statou siva mo leli siva man vea oka e se makanga pingi aleo nga e kau ki kilo le siva le foi mai o siva o mea al polo que sang o mea le au pentecoso le ai ele se mea se pentecoso se siva o le siva o lau vi inga e kakau o nga foi i le li ko ke lo a fai ka e kau vanga o te wila e fai fa ko ngunga i le au siva ele i o kau vanga fai mai ko lima meo e ko maka manga yo ile le yo lalo o ilunga fai le ko lima ilunga vai e vai lai i au siva te wila le manga ia
Ai ka ko mai la ia Yesu a fa ko siva ia Yesu me siva mai pe e ia fia ile fa ko fo o le sko inga mo le silo makua kwa musu ai siva me fa penke ko so nga fa me fa e ngi me fa paki o me kau mai ile salamo le mai ya vivi ile atua ile a pese malesiva ka lo le ia ngai fa mai foi vivi ile topa male kitara fai upo fa awa o lo o fia le ali ilo na nuu e fa amata ngo fie e ia le o latanga ie wa ngamalu ua oli ile mamalu e wa mio tua ia lato ala langa fia longa winga o lau vi inga ku sape ki lunga moenga la e moe vivi mako wola ile nganga e sen manga yon mele ya e toi fo o le ke ika ku ye mai e praise the Lord wo ika foi paket o le ke ika ku ya leve mai e praise the Lord wo ika foi paket se vai o le ika paket leve mai praise the Lord fe koi fo o le nganga le sen manga ya vai lai I fe mai fe salamo ku sape ke lunga lo muenga vivi ngana ke mo ya foi ai moi fia fa penga manga ya ai moi fia ke na ke moi vivi ai moi ka ke moi ai u ke wa e o kia kwa ale mai wa se au fodi ai moi ka wa u ka ke le moi ke koi fo a kai ka ngi ka ke le moi ka ke fi we fa moi ka maka e pe e ka o ko ilungo ngi me fo I fenkai ka moi no ila esel manga yo mai fai upo e ongo fa mole asisila ia le fa ane ene enga ile ia o la to ngutu le fa ane ene enga ile atua o le alfa nge enga o le vivi inga na iai foi I o la tau lima le pelu e whaatau ma ai tu longa winga o le vaenga o lau vi inga o lea iai lo nguku le vi inga iai lo lima le pelu e whaatau ma ai tu le ngole o kuspa iai kongor kuspa ia o le pelu o le li le fai mai ai paulo ile me vo iai ofutau o le whatuatua usi lo sulu ngatiti le fa maongi se e le tala le leo le file mu le fa o la tanga o lo pu lo tau le tali pupuni o le fa tua le pelu o le nganga o le upu o le atua fa mai e kaunga ia o ila le fa mai ia le fa nge enga I o nguku ia I o lima le pelu e fa tau mai tu winga ka wo fo si mesi wa a ika ia e koi fo ina ia faia le tau I masui inu ese o le a inga inu ina ia noa tia o la tupu I mai au amea ma o la tu wali I mamalu I noa tanga au amea ina ia faia ia I la tau o le fa masinonga o tusia ua I ona tangata mi o tua o malava le na mamalu ia o tau vivi I atu I le li a fai foi la ke alua I le menga I lalo ange o le I le mata upunga so onge ngai vai lo le ia o le vi inga ka ko wo fa ko pe kopea ia o tau vivi I atu I le li ia o tau vivi I atu I le atua I lo na malu ia vivi atu au tau ia te ia I le vani monimo o ia ilo na malosi ia au tau vivi atu ia te ia o ana mea mamana vivi atu ia te ia e tusa malona siri ese ia au tau vivi atu ia te ia I le leo le pu vivi atu ia te ia I le na peli ia toa ma le kitara ia au tau vivi atu ia te ia I le topa ma le siva vivi atu ia te ia I le menima ma le faili ia o tau vivi atu ia te ia I sume palo talili vivi atu ia te ia le o titele
ia vivi atu i le alii o mea umalava e manava e loa e oki kaku oki e le koe mwhain kaku koe vivi i le alii ke oki lo malolo ungu male hafi ke fiu ala fe aku vivi va aia e oki kaka e oki e sau i fafolonga longa lau e makala fa pengi longa fofonga e sau i fafolonga King Coleman longa lau me ngā to te leo ka ngā ka oki ngā makulola i o le solo kam fai e koe ngongoa ai fa kasiro ngā au vai inga ia awangi pa uma i fafolonga longa lau tu loula ungu kumale hafi ai sea woki e le i faialanga vi inga i lea kua o lea la o fia vivi ingi o la lea koe mawhai pe a koe woki lea la woki nge o lea se vi longa winga o le kaimi e ola ai ka ngaka o le kaimi ngā kaunga faialanga vi inga i lea kua e le skaimi e kaunga mapungi e mas kaimi e wha uai o le kaimi e kaunga nga vivi ai i le kua vi'i e tuia i le kua o mea umalava e mangava ka fa ingo si o le salam ngala ava peke alangi ka ya ola ke ola vivi o ke mina e o ke vivi o ila e mo ai vivi e ko fa ke wa e o ki o le e fa ya la vi inga o menga e mawa e fiu e kau fio lo fonga o makala va pe nga ho o le umalau vi inga la ke ola e le la wa e o ki ngai wa fia vivi e ko foi o ka ko missa wa non vede o ka ko missa o lo ye kongu le vi inga o le vi inga le tua ile au pito alunga vai so le vi inga nga e kongo de fa peses ole ye ya ska ko vi inga al missa o malon fa ko esenga vi inga lo o le vi inga ile tua ile au pito ava pena ku ilo ma fa le vi inga le me nga e ko fe ko ile sia so e ka kaunga e pese fia ma le file mu la ni i tangata e loto lelei ma le file i tangata e loto lelei vai ai puma ngai lunga o malama e ka ngaka ni mele o le vi inga le mele o se pese o maliu o le vi inga kaula ma le file mula kaunga ola ma kaung fia le file mole la lolangi fai lol mele le fai so lo tolele to te vivi o le misal se lauli masfu ke mangkuangan misal se lauli masfu te merkatinale fai mai ko fu e el misal tu pulang talvo fai ko fu e a lulul kai mel vinga ma le file fai ka ko misa e lu ka san ka roi fe ko mai mafu e ri mai e fe ku le lu fu e lu i dio isi fe ko fo mo le file mu la o si ko mu ve mai fa ke de fu le ko kol fa o ya ke le ko kol me la fa e le vi inga i le kuwa a o lo me ka vi e kaulang e ko fo jo le ta wala nga o le vi inga vai le i le ka ko fo i tu so Yosua o le tu so Yosua ka o po ngo le ka ke yai vai lo le yai o le mele nga fa tonu ai ala longa lole le o le pu fa i po lu spulu wa ili pu e o staulanga ona ala langa lea o le nuu le alanga le pe ngo fa yatu o le alanga o le vi inga o le akua ko ke lola ka mo fai tau pen ta upulea le ai ma se pelu nga fa nga e fa si ai e liko fa si le vi inga o le akua e le
praising ale kanga katuni le ni masangi was a jumbling when we praise his holy name. Alu le vi inga kanga kairunga fa longo mainga ia kanga kayeriko so le makauria le wo fa kamilo wo so a ko le la ko fa kamilo sanga malea tua malea li ile atola au wa fa fiku ngala ko kamilo i riko ale wa ka walunga la ko kamilo sanga fa fitu malea li i riko ile la ko vi inga ile la ko praising la wa sau uma praising iku uma ole ye vi falonga ku ye vi ko praising my oh ngana fai mai ai ke ia le si ye ko pombo le si ye ko o so ko lunga ala ka o so nga ka falonga ku nga la sau praising ka mala fai la ko moenga ya mai la ko ngai kai yo mai ngai kai ole praising aku ko o mal ba nga le aku kai ye ho la ko fa pe vai eu que fa pé lá pressing mais leu o que fa pé pressing mais fer coupe na pawala me faz se ele pegou les cuia eles e aí mas aqui nga isala e do kau fain kau le fai i kau ile i kau le pressing so e ka wanga i me ngai le i ka ko fe ko fo on meia ole ho maka ko vi inga mako waenga i ole le nga iskai i pe ko ruku e fo iskai fe ko fo awa faile me ole vi inga e fe filoi ma le me ole tautala inga ngana ese language ole fo speaking in tongues ko ke lo la fa fo ma nga ye yo le me e fa kanga oi fa sa oloko oi a controle ele anga pa ia la nganga a foi que foi ngale foi mai ele lo se upu ki kaukala ko ile utatalo ele ole ngang pa ia fa pengana vai lai ka kai fa foi o manga ye oisi e fosi e ke lola e ke loa quale me fosi o mo kwa pepeloa ko le alo le nguku ale alo makala ki do fire rally mai nga kai nga fio mai fara ien ma teila malanga vai nga fire rally i malai malis malo kamilo lo ikua ia le team o nga imtanga do ngala tamai e la ko pukalam o akula alo keinu foi mai lor kala le si kinki ki o team de pakere ngai saua e kakalo i lunga o kinki rea kele ke mongia ye ko ngor kinki o si kinki e pe kau fale tonu longa ma fo fa ale a kakalo ku ye ka mai kim ke ngi ki o team ana mai fa ili fa pengera ma kai e ka mai e fiwa ngai ka mai ki kau kakalo ku ele ai ya ula ku ro fa mai kele ke mongia le kinki rea o la kwa kai ku or ma ku fa sai ngu fa sa kwa polelo o ko e fo fa le pe a fa men ya sa ro la si me ko o fa ko le kamakia you go and pray over her she's all right now na la ngo fo a ku ro ma kamaki ko ku ye lunga malima me ava ye ku kamaki wa kan la kan o mai lo kamaki fa mai father you are so powerful ser kuring au ke mong ya Samoa ya kaya la malesi do makua ngapa ua ide amakanga po kalame fa ya kurima pa u ke pa u ya mo haru al po kalame bo fia ai de o mali me ai angere ke illo makua de ya kulo ile sido makua mako maftanga tina alwe musu ile lo makua fe ye wala vala le o mali me ai era kulol lo makule fai la fe mai pa ke de wala vanga la marin me oi ke mai ko pupula mai lo ke mai do ko ese ma di ole angane
le ki o fo ia fiu ka mo fai aku le o le nganga we mo pe ngea o le vaenga le fa maungi ke le ai o le manga ye o i tuni le o mata le mele o o kangaka ai viviki o ka on misal pentecoso il kausanga i luafe ma le ono nga o ia i senti grande inga amakal misal sukasi umai fa sukasi kau fa le fia alua fai praising lo makua e ngofo i luma lo makua e valu viva kausanga e ngofo i pikorea e afangen misal ngofo mai kua i o siva mai ai i siva i o ya siva mai fa pe vai le ai e umangere asa pia sakala kapi e mkua yuka vai ai fai ngomeo fai ngasiva almanga ia kusape ke kuai aku elei masese komumu e ke kuai aku on kanga kai no praising so ngalo modu aku ai ko e so lo i mai kusape ngau pu la o so be ya vai dei umangi e se alo le atmosphere ke mango ko ai pa e mango ko o le atmosphere o praising manga ia e umangi e sere pe ko fo e lor ke le ka ko atmosphere ka ko misa ka ke la pone fai o ngo fo wa kuikua e le pepe se le kan ka sungsungila e se o mangongira impossible nga fanga ila ko ofu se mala ka au se fu so so lo kan o iska fiu e le aya mas fikat ta u nga on mede vai la ye ta pu le ongo o le praising a fasia ye rico praising como al praising ifi ava beke si le lungo le wivi nga lunga nga vai lo le ye o le mata u pues fur koru anga i lua kasi o inga ko a mawaingi ele kau Israel ya ole fa palangi nga division of sukolu sukas e lufukas na vailole yai tribal allotments, eastern tribes, western tribes, cities of refugees of refuge and Levitical cities. Ia se ia kawa ila lo ile mtau pulu lua ava peke fia malama ia onga e fesi umio maka upunga na ya le ke fai kau a quarts pulu lua kau lua kas na mangingo ilo la ia fen le wo ile si le tribe o inga ko a mawaile identity o kanga kai Israel le nga la ko ka kongunga no land, no people, no identity. O ngala o kanga ka Israel sa mau solo, sa feo ai solo. Ko a mau I tusio Yosua le mengol tangata Israel inga ua mau la ko lau ele. Ai foi la ia ilunga menga. Nga without land, a tribe has no roots and no place in history. So without land of Israel, there could be no Israel. Ko amawa ile me foi langa fa ai ngoi ele ia o le nu o le folanga po ele o le folanga ai sea o le ko amawa ile ko me ko kingo ko ama fai ilong fai la ko fale piriki ni la ko fale apa ko am fai ko so la ko kwa oi ai sea o le wa mo la ko tofi o le ele o le ka ua nga o le ele o le ele mo ka ko o le tofi le nga le iso lo ele iso wa ele iso kala fa so pico fa e pelule me foi la nga lo fa ya de ko fola ya Israel wo mai le la ave ese mai o ko mai le ele o ai ko pito ai ku waku ya o ko le ele o le fola ai o kunga so le o la isi kanga na ye ngai kanga ye li ko mai kanga nga ye ngai ele nga ale la wa kafi ese ele akua ai au mai le lau ele e fai ma ele o Israel ma won mele ava pela e mosu kai mi alu le ye ke si sila ye ile
vai ngau ele ngai ai ava pera ka ko ke koe ko mo fai ta o fai le Pentetuka ma tu so Yosua ngai vai lo le ai tu so te no me le bala unga o Yosua fai makai kai e ko ngome ko kasi fitu le balu o fai pu sufa ma lu ko le au na to Yosua kai kai e kai kai le nu o le to le nu o folfolanga ko lua wa vai va ai mo se le nu o folfolanga ele ku vai ai ko lu fa wo ki mo se vai lo le Yosua lo e ongo on fa ta funanga o Yeriko le ka ko amatai ngei fai kau fai ile mata upo fiku usa o loa uma e maua ele ile fa ka funanga le Yeriko e fa ai ngo le pen po ole o loa ua o foinga mo le atua me ngo le pen o loa ua o foinga mo le atua ai ke iwa nga o ye ka ngakalanga le o akana ka ngoi fai kau fai upo fitu nga o ye akana ye me o pen ye o kaua ai ave nga ngai kongo longa fale ka peanga ye le ilo me le ilo le au nga hoi e le ilo i ku la longa ai lo mai lunga koi foi ke le o ka kouia le maua o ngai ka kala o maua la nga o kai oi fefo kang malanga arko kele ele i maua si dia ko ke o nga oi isi e kami miro i kuai le maua ala maua i lunga e maua i lunga o fe ane me ke nga oi ele ilo ele maua i la longa e maua i lunga pe la le mele ole anga sala akana on no nga oi ole mtau kuvalu ole fasinga o ai ole iva ole tonga fiti fa ole ki peona ole luas ful male fa wa ole isi sukoru nga ile vai nga ele nga vai lo le ai luas ful male fa ole fe au fa i o tu si sila la ia fe nga pu fa mole ia fa poto ina e Yosua i tuai nga uma o Israelu i Sekema ma fe awina ona toe ina o Israelu ma o latou ali isiri ma o latou faamasino ma o latou faipule ona tutua i lea i latou i luma o le atua o le upu faamasino e ke maua i le kusi o faamasino le winga ai le o churches fo i e pei o faamasinga o le faamasingonga le ai o faamasino o meo kai pengi heroes foi ngai kai au mai le kaimi no meo o tangata totoa e punga ngai ko kongo o Israelu i le vai kau ai le o min mai fakai ka inga Samson ye fata they are churches ai lengi church for ye church fa masingonga ola ko pe e ka ia fa tanga o Israelu mai le vai tau kulanga fa masinonga ye inga mole si le fie ka ko fa ya tu leo Yosua ile nu uma o lo fa pe ona feta lai mai o le ali ile atua o Israelu sano no fo na muau to tamai le lai tu o le vai tafe o tara le tama apola amo ma le tama o nukori na la to au na fo i atua ese ona au mai ai le o to tama o Abrahamo ai le lai tu o le vai tafe ma o ina o ia ile nu uma o kanana ma o fa to teleina la na fa nau ma o fo ia tu ia te ia o Isaako au fienga ku ko va ai ku so Yosua e ko ka fa mai e Yosua le Pentetuka ko ka fa mai e Yosua le Pentetuka apala amo Isaako Yakopo Yosefa o kanga kai e fa ngo pateriaka o le nu o le akua pateriaka au ila o ai ko au mai ngai Yosua i kua au mai atara ne kama apala amo ia saua ilo ia apala amo ma le folfolanga nga fai ai fa ko kele lau fa ngau pe fu o le langi ai ke u ko fai mai ma o fo ia tu ia te ia o Isaako na foi le wingo le ngo Isaako ri ya so kalo fai si fai fe au mai mau alon ki ngai ava woi angi ai le ia ma se me o kali mai engis ya
Israelu ia paki mo wei o le paki le nga o lo ufa ngo i le vai kele o laukali a pe o se paki fia wa sa o ele no o le paki le vai kele o laukali a foi o le ngo isa akolea ata ne foi aku ile angelu ya palamo ke lo ali palamo o ke saule la le kausanga lea wa la kil pinko ke malonge jackpot o ke saula kausanga lea e ke sapa ia ska makani ai fa longo mai ia sala i ku le fa ko mai foi mai ke la kil pinko o makua o le ko ya nga o bracket ne fe me sala le amenga ata o kire ya ka aka le ai kire ya ka aka le lai fa na uma ye isa ako fa ngole ata e kau fa manino ai masa salohan o sara so ke uno ma fa awa ke isa ako so o isa ako le ko fo to lo winga o li so o la sio ki li e kon fa ku singa mel ma fa ia mai lo le ye o mai ngoinga apala amo le lai ku le vai tafe kanana o mai lo ia isa ako na o fo ai fo ia isa ako o Iakopo ma Esau e ke kingo ia Iakopo a leo ia oi ke kingo ia Esau a leo ia Iakopo nga pe kango le ia fai ma fo ia Iakopo la nga o le maunga o seila e fai mona a o Iakopo ma na fanau la to te o ifoi ai kupito o fia foi fanga o Iakopo sfulu male lua markenge ko kasi nga wa awina to foi Mose ma Arona ma o taia ai kupito i mea na o faia ya te ilato e muriane na o au mai ai o kou na au mai o tau tama na ai kupito ma o tau o mai ai i le sami na turi loa mai foi ai kupito i o tau tama i kawiota ma au na tie i solo fanua i le sami ula na lantou alalanga atu i le alii o na tuu ai lea o ia le pongi sa o vāai i latou ma ai kupito ma ia whaao o le sami i ona lunga na ualofia ai i latou na i loa o latou mata o mea na o whaia i ai kupito na o tau no nofo lea i le vao i aso e tele na o whaa o ina mai foi o tau i le nuu o sa amori sa no nofo i le itu o Ioritana na latou tau lea ma o tau ma o tu ina tu foi i latou i o tau lima ina ia fai o tau lo latou lau ele ma fa o matia lava i latou o vai le nganga ngai fa o ngai Joshua ngai pe tala no mai ile akua o a ua le mafuanga o a un kai ka ia ese mai ko kama o a un o mai o ko mai le ngu ai kupiko o a un fasio kia amori o a fo ile o ku inga kule le lau ele longa winga o le fa manatu le fa manga ko Joshua ya Israelu anga le ai le akua ele ma faia Israel semea le ai le akua ele ma faia isa o le fa manga ku fo ya le ya ka ko wa kele o kaimi kau ke fa mo ka ko malo si man ka ko ka mai e pasi e alu wa muka pe a fai ka ko ke le ati ya e fa kasi ma le akua ile e se ka wa yo fai ma pi le akua ko mai kia onga pi le akua ya ko wa onga me a onga ko anga ile akua ala ange kakalo moe kakalo kangi ile akua e sosoangi mai ya ko me a onga wole fa moe lo malo si malo poko ile ye sa me maua o por fai salamo ale akia ele ri il fale makala fua e akia ale leo inga ele ri ile ai e mata la fu ye la ke leo inga yo e koi fo pulang kala vo ko anga ile ri le ale le ka unga i ka ku pulang kala vo kele ku pulang ale e longo mai kau ai
kau ai fale solo i piko lea o nganga kau ai fale e ka ke fiu vai e ka ke le vai se farsa ai foi ase longa o ki se si ko ako so mai foi la i o ki kilo so e foi la ka vai ia fela o ka ki mai luma o pusok ko foi e le manga fanga fai le o langa le fai ngi ai mai se o manga ka ko ia pia ngi kele ola ko pulang kalvo o mau ai no me fio o mea ya ko foi ya fio o mea ya o mange o ka le si ya ke ya koso mai foi la ia ai o mai foi la ia o kanga kai fai missa o le makua ai vale ai le longi me o missa ai sia e le lo loku e le ko angel loku ya ko nga mena nga e va kule ula pa ke le kembio la o man missa yang ka ko le o pa ko nga mau yang le o mau le lo po akala afai nga si o le fa ko fa mau ma si o sole e le lo loku e le masangi no le fa ko foi ke mangkuanga ka usanga lente nei le sa ko poi foi le i ka ko pulanga i pikole a kaufus yang fasi foi le sia ori le sia ri yoki o le fiu o mea me ya o ngapi sisipi ye wala me wa ye ilo kingo o bracket ale foi la ko a maka foi ko langa mai i pikong wale kas mai mau peng fa pem fa ngau mai le loku si a ka si foi o ki ang la tv se yo kala ngoa ku ye le mele fai pela fai po fe fai lo fiu a me nga e ya le kaimi e ai lo o ila lo fo se au ya fai le nga wa il kam kiki ma le sau ile ri li poti mai de au nga ye lau mai ngoa ya le ka ke si dia ku le mi si au televo le si au fai pese le si sai se lo fai fai ya maua le lu inga le au mai yo suai a ngoa lo kam kiki ma le akua e vave ang fe ngauki vave ang fe ngai fa pikau pe foi la ko ia onga misi lo kam kiki ma le akua ia menga ko vave ang tie ele umi Havai lo le ia ka ko skipit fai upo sumal fa ia ole nei yo to ma tau ileli ma auna ya te ia ma le loto sao ma le fa maoni yo to tu e se ina o tua na auna ia yo to tama ile lai tu o le vaitafe ma ai kupito ma yo to au auna ileli pe a fai foi le anga ya te o tou ona au na ile li ina fili ia o tou ile aso nei po ai tou te au na iai po atua na au na iai o tou tama o esa ile lai tu o le vaitafe po atua o sa amori e o la tou le no o tou no nofo ai a o a unei malou a inga ma tau te au na ile ri mangingo le kala Yosua fili o ko a o ngei malo ainga ma tau te au na ile atua o le kao fa inga a ko ala nga tu sile Yosua ma le penete tuka a ko fa popo ye mo Yosua hese te tuka lola ia o le kao fa inga nga fili po ai ko ke au nga iai a o malo u ainga ma ko ke a au nga ile atua ko ke long fai fo e mo sen mele ai le yoki mo se mai mo se ko ku ya o ko lu mo le asonge le oti ma le ola le manguia ma le malaia ai uma e fai mai mo se fili le ola o le loto fai talia ele o se meanga au mai ele ku e pule ya ka ko le me fai le ai o le loto fai talia nga au mai ele ku inga ia ka ko fili sa o loto ai e fai longa finga ngalo so we have no option there's an option ka ko free will is given to serve God it's not
given to do a choice foi lele e ke fili ai pe ke au ile ku pe ke le au ile ku le ai le se choice nga le ai wa me le u fa winga se e ko kele me le loto feitalia mai nga fai le ku e le ko ai ama ia ile ku e pule ai ka ngaka ile menga ke fai le ai nga fai le ku le loto feitalia ku uri ka ngaka inga ia fili sa o loto ka ngaka ile atua awa umanga ku ia ile ku le me ka un fili ai utsala wa umanga o mai e foi mai fili le ola vai pe foi la ngi ke minge ya Yosua ka o nganga tu se Yosua vai mai fai la ko fili nga o ke fili o ke au nga ile li ha uma lo wa inga o ke fili o ke au nga ile li to ele se me e fai le li to ele se me e fai ia se fie poko se tangata le ai o le fili nga au mai ia fili sa o loko kangaka e au nga ile ri me ngai ngol loto feitaria e ngol free will e ia u mainga ele ku free will le alu se kanga kamale tua anga fa pe ilo ele ku alu se kanga kamale ku ele fais ka ko loko feitaria de ai ngoi fais ka ko loko fo ile le u amea apa mea e u mama uela mo ko ele ai wa ku loto feitaria inga ia mafai vai la ile sa lo tonga nga avele u wa tangata o le sa lo konga e ke dua ai la au uma le fako anga e kasi le la au sanga i dua ai pe pai ai pai hoki o manga ku ye mar condition ai pai hoki man la lo finge la kuan ngaka mai ai oso maso ai ele fosia ele fosia ele ngaka le fofinge ele la ku le ngaka fa pe ai pe kui oe ai pa wal me ale ngaka yo fa oso ai se kawe ai ala ye lot feitadia o fine talia ai mate te ai se a o longa identity o ia o le fa kusa o le atua o ia nga faia ile holy image of God. So o lalanga ke lo le ya o manku ia ile ko condition e ke pule ai nga kala pule a so polo le lenga le ai ke oki ya le ala na ya lua la la men kupu nga ai pula pu pusteo insha Allah le kalo nga le o pa mai fa for kama nga ai kikino lo ilonga makanga me sa ye fe wa ya le ngi ofu manguva penge ye le kinga inga ka ko fengi ofu to fe wa ya e ko fo ni kai nga mga ye fo ile siles inga wa fia ko ka ngaka le la wa ye nga ai pu pula lo la maka fa mai ya ko ai lo le la la kinga inga lo masimaki o si maki o la si maki ya o le maki la fu le lo pe fa nga la u fu ai kai ha ala lo ya ke ya la ve fu la o le maki me o la fa ki me le o la o le maki o fa ya la na pi tai wala ke le o le manga o le filifilinga sa o lo tole au mai e filifili el tangata ai o le filifilinga e filifili ai le akua ele amai ke fili ele la lan fe koi fa ila na ta fa inga e Yosua wa o malo wa inga o te au nga ile atua ile li ya ka ke la le si ba inga akon ta upunga ka ko le oki o Yosua fa ya Yosua wala oki e pe lua iva ia o ti ai le o Yosua le atali o nuno le au na le li ona tausanga tasi le se lau male se fulu tanumia o ia ile fanua o lona tofi e ti me rata Sarah ile maunga o Efraima ile tu i matu o le maunga o ka asa o foi ile kofi o kani o ile kofi o Yosua ya
e ai o ki fai aku po ai longa kofi ngai pe mai o kangumia leo la ko ile lau ele longa kofi ya nere le ke o foi o me nga le nga u fai aku ma ko yo o foi ya ka ko a foi o yo sua e tupunga mai ile tu ainga o e faraima longa winga na o le lau ele wa allocate mo e faraima le wa kangu yo sua ai wela ye fainga ngai fai kala wala ko tanu mia o ia ile fanua o lona tofi e time mata sera ile maunga e falaima ko maua me ngai fai me inga he belongs to the tribes of Ephraim o le lau ele la lewa wa kofi mo e falaima o le tofi nga Yosua ngala ma fu ai fai mai wa kangu time rata time matasera ile maunga e falaima o le fai pulua sifuru ma le lua ia o iwi fo i o Iosefa na avae le whanaunga Israelu mai ai kupito wa lātou tanumia i se kema i le fasi whanua na whatawina e Iakopo i atalii ha moro le tamā o se kema i tupe e se lau ua fai fo i matofi o le whanaunga a Iosefa o le mawaenga a Iosefa nga mawae ai fai ei tangata Israelu alai ai kupito a o inganga le lei mai le akua ia auku o lau kakalo o maave uivi o le kako muanga nganga whasamua a se sere ku nga mau ea ka ale aiku whasoe sale aiku a fo yor ka ko wanga wa ye esel ma ngai me ngai esel ka wor ka ko wanga mala ngai fa no fa samo e o fa kasi mal fa e pe ngai fa me ya fa ngau lo ai se me ka ngolo puke ko ele o le ngiu ngai fa ngoi o le ngiu nga o lo fa ngai o lo singa fa ngai nga malele ele fe su ya ilwa lo ngoa e ngolo pala pala le lo ko le ala o pala pala ai ngolo fa au kamal fa ngua ia fa ngolo koko le ele no pa me ele lo isu ma o le ka ke la lo me anga pa me ele lo isu ia ngau se le lo fa ngai ngamal fangua a or kai me ke e ke fa ai poi fa me le o kala ko inga ia fu ke le ngiu ele so se ngiu ai fu ala ngiu le nga koko e o se lo fa ngai ngamal ele me le ka ngelo puke a or kai me ke o ki ai fa mai e ka kaun ko avel su el mele ku el ngiulia e di ro ku ngamau akela wa ela ku e di se ngiu se e un fai melo le kala a se ser ku ngamau ua ka ale ku ua ye manga yo le ngu le fa sa mo ila o le kangia Iosefa o ke le fia ka o ko ele ese le nga ya ka ai lo wai ku ne le fai mai ako o ma ave o ivi fa molea o ma ave o ivi i le fanga o me le o le unga ko fanga o fa longo le ngu le o le unga ko fanga longo winga a mai e ko nga mau ka ko ma ku lai fea ta oto file mu yo ka ko ainga no ko inga sa ka o ko ai lu filufi ma li o le ivas fu ka ko lo ko ma ko fi wai fi ngau ka ser kala le ka ko i me lo ma ko ya me la ka ko ye si o ko lo o ke kuua mai le sikausanga ai fai mai e lo ko inga na le ka asore kua o ka ai fa kua so me o son mai fa ko so nge ka o lo ko i o la ku lo e valid ko nga mau o kengi tale e ka ai fa ko so nge le ka ska mai kinki ke lo ko fa ko ama ku ke le ka ke ka anga i ai ya ano lu ha fai mai le euro kula pa ke le fia fa ngan mak fangu o la kulo le tu fa ka kia la se ka ka penga le ngai le fai mo fie ne lu a fe se fu o la kulo li ko fanga mai se o kama sai tua li ko fanga mai ma ko fa le vai le wa su kasi ya maliu mal lo makua ia ra ka o ko fa kasi ya ngai vai le o le ya mas ko ka no ka o ko file mua e koi fo so e ka wo i ole anga ngu le fa sa mo fo ia ka ko da de
e ka kiri koe au i le mele a o ki so soangi por ki a kongo por pa kere ke un makanga ruenga wa e uma kai mie ya o fa ya kur so soangi sa ya isto ino Mikaeli matua nga wo ali mai na so fingar e aver koe mai pa kere ave le ai ma se koe amo mai koe le mai ama soli solo ma aver koe nga e ko ke ngofo le o il ko ai ya alang fai lo fai uma ya di ko fanga me se kama mai e ka ko vai le a ka aya ya la ka ai si ma ko pi ko ngu fa ko fo le nge e ka wo le me le o ka ko ma fanga ma ka ko ma tu ma ai nga wa ma li liu ila me le mo yo se fa e ka wa lunga e tu so yo sua ile ko liu nga ko fanga o yo se fa ka o ko fia ka o ko ile lau ele nga fa ka wa ya ko po non ka ma nonga winga le ko foi mai ai Josefa sa ko ka o ko fa kasi ele o la ko ainga aka ka ie fai unga ainga mai o ta oto foi fea mauro le ta mau se nga fa ile fanua i se ke mai fasi fanua na fa ta wina e ya kopo ya tali o hamono le ta mau se ke ma i tupe se lau fai foi ma tofi o le fanaunga a Josefa e se fesiri o ka ko kusinga yo ka wa kerer ka ko o ma toi fai tau ka wa foi le ko fai fa mau ngai va nga tau o kusio o ngore ato ngan ka ko kusinga wa uma nga fa sala la wa de sa o kala ngoa ku le mele o le pan the pan and the pan or spoils of the refers to the spoils of war being set apart for Yahweh's worship. O a fo ie e mo mai kaua nga mo mori le mo le atua me ngai ngo le pan. Le waru lo kamale nga oi mai ai me ale akua. Salleia le pan le mal me fo ngale nga fai e anania masa faiwa o le me o manga o fai le akua. Ale u koe le fulai ka ua si fasimele ala nga so se mea e ke o fai le akua ku uro wa e mai lumal mele o le foa ia a inga ia so lai le loko e fai e meo farisa foa i la ko makua lau to fa maitia makule ele fai e farisa o le loko ko ke iloa so ngei na le u koe fi ngau mai e va koe le loko se me kau i ele o le spoil o manga ave ile atua ala u ko manga o mai ko kauia le e ke vai e fai angel farsa o le ngu a ko ka o fi mai le ai nga aisa mi le ai kaunga a wa ave lo ile akua ave moku ile akua e wole ave e ko o ka ko ave se ai le men kupu ia ka ko mta pu akol nga wa tawlu nga ko fai pesul lima fai mta pu lus fu man fa ia le ka ko mta pu ngi ko fia mai sol tu se Yosua o le ia so asau ia ka ko ke me ia ko i tu se fa masino ia mta tu mata fo i ngi se ka ilonga ko kupu mai tonu o le fanau nga a Israel le vai tau o seto ai kanana ma wo fa penga o ngale ai ki au le keleng fili os fa ia la tau ai fa te tele ka ko mafkanga ngi fiafi ya wa le fatasi mai ka ko por kalame so for tamam le alo me nga pa ia o au afi o nga sulu yo ale ya se isi matou te fili ai ona o elo matou tua wa au noma oe le ya ma se mea matou te mafia ana leo le matou au fatasi mai o sua ila na fili ma matou te fili ai au auna
ia te oe lo mātou o lii ma lo mātou o tua so ni mai wa i mātou o tangata vai vai e ei teimi mātou te fiu ai solo muri ai whaafiti ai e whaamalo si au mai o e tamā ina ia mau aalo mātou whātua tua ma mātou tau tua ai pia ia te oe ma le whaamaoni talo ma leo lenga ala ia te oe ke viso lo mātou wa lii ia whatasi le lii mautou i whamailangi whaamnianga a le atua mamana le tamā ma le alo ma le angang pa ia Now I just